verboten. In düssem Johr mutt de DHP, de Düütsche Hühnerpartei, dat in den Parteidaag beschicken. Dor mööt ji rin. Denn wat de Lüüd fehlt, dat sünd Klöten. Un ik schaff dorför, dat jedeen in't Land utreichend Klöten kriggt. Höört mi, wenn ji de Menen seet, dat to enem goden Fröhstück en smuckes Omelett tohöört. Hinnerk, wat maakst du denn nu al wedder för Blöödsinn? Een bit twee Klöten an'n Dag. Dat reckt eenfach nich ut. Du glöövst doch nich, dat di jemand tohören deit. Olga, du weerst noch kieken, du weerst di noch wunnern. De höört mi schon to. Segg mi mal, wat schall de Nabers denn denken? Mehr Klöten bruukt wi in Düütschland. Mensch, Hinnerk, ev heff di snacken höört. Du hest aver 'ne gode Rede holen. Ik wöör di kören. Ja, denn kumm, kumm rop, help mi. Jo, schall ik dat? Kumm. Köört us, köört us, wi sorgt för mehr Klöten in Düütschland. Na, höör op jetzt! Nu swieg mal! Klöten för all! Klöten för all! Klöten för all! Sülver klöten! Ik will Pannkoken backen! Mensch, bring se dor de Klöten hen, dormit se Pannkoken backen kann. Sünst gifft di doch dor baven kene Ruh. Sluss! Se will Pannkoken backen. Hett se denn gor kene Klöten mehr baven? Bring se bloots snell welke hen. Jo. Moin. Peter. Moin, Johann. Moin, Johann. Wat maakt ji denn hier? Ik maak Werbung för miene Partei. De DHP, de Düütsche Hühnerpartei. Junge, dat kann ja wat weern. Mehr Klöten för Düütschland. Johann, de musst du wählen. Jo. Du, dat kann ja wat weern. Wenn ji nich wüllt, dat de beiden Mannslüüd in de Bundestag kaamt, denn geiht lever to Wahl. Oder wüllt ji den ganzen Dag nur Klöten freten? Nich vergeten, Sünndag is Wahl. Wer schall denn dat dorvon lesen? Leve Maten, in diesen Johr mutt di, ik geh noch mal, Kostprobe. Bün dor wunnerkamen. Jo. Jo.